Selamat hari Minggu madihita salhutna amangina. Huria nituhata. Tapasada maroha dohot pikirata. Lau marsaur dohot debata. Mared de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Debata do haporusata dohot hagogoota, pangurubis itu tu di hagogotan akan namangonai tuhita.
Gibaheni dang mabiar kita. Nang pebalik tanoon, jala lalo-lalo akadolok, laho mga rongrong, tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan, na madok mauliate dohami tuho. Ala di papatar hodo dohot tuak kasih pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payan madihami ro di pinoparnami, berita naulii. Jala pararat mai tu saluhut bangso. Asa bisar sodang ni hasangapon, dohot di akan nahudul di hahulomon, dohot na nilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mared di mahita. Tabege masikat ni patit dihita di bagasa sadarion di Enet sian Filipi 2 ayat 2. Gohi hamu ma halalas ni rohakon, sadama parao kamu, sadama haholongamuna, saroha sa pikiran mahamu, ido sahatna, rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata, lao maulahosa. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikni, bared di mahita. Yesus
Satu poti mado sata tu adopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargugu na suatu dosan sitopa na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujolom manopoti dosa nami akan nahuulang hami marhite sian pangalausion nami di patimu ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroy nang sian pakatayon nami na soture rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami natamasi tutudo hona uhup kami ala ni dosa nami i alay na tarsol-sol bagi do hami nuaing ala ni i asi maroham di hami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di perbadia tu roha nami be asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hangoluan na sorasuda na pinarbaga-bagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin tabege ma baga-baga taringot tu hasesan ni dosata songonod do hata ni Tuhan Jehova nunga diarsahi ho au marhites yan akka dosam jala nunga dilojai ho au marhites yan akka hajahatomu au tutu au sadiri manalesei akka pangalausim ala ni hadiriokku jala dang behu ingot-ingot akka dosam hasangapon ma di debatan na digijang amin mared de mahita. Tabige maturpuk epistel dihita di bagasan mingguan imanatar surat di buku Mika pitu mamukas yan ayat pitu sahatro di ayat 20 tajahama marsikat sore alay angku au manatap tu Jehovah do jala dihalungut torhaku do debatani hatuaku sateng honon ni debataku do au usungok kudorimas ni Jehovah edo pa ibana do au mardosa pa ima dibadahon ibana badaku jala maruli uhum au dibayan setuguon na do au sogot tu hati uron idok do hati goronna nungaro ari par paulion di parikmu ari parholangan ni patik doi
Jalai gabi halongonan matanoi ala ni pangisina. Binahin di parbue ni pabahenan nasida. Suang songon diaka are haruruarmu sian tano misir, au patari dahon tunasida akka halongang. Ikon dilaton nasida ma orbuk songon uluk namangis siri di tano. Akahitir nasida ros yang pertabunian nasidai madapoton Jahoba di batatai. Akadot-dot nasida jalama biar maradop poko. Sai marpangulahi dorohana, jala popoan na do akka hajahatota, jala reokonon na do sude dosa nasida, itu laut apala no bagas. Ido sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marid di mahita. Tidakon maha porsiatai songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon disadok portibion rat mahita madok. Ido ama pargogo nasa tudusan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabea siato di perbadia adorang swabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di are patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugu nasa tudusani disi mai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa
dohot ihatai na madok, mulak mangolu sogot daging halak na umate, dohot ihanguluan nasa rasuda. Amin. Tabigi titing na maragam dihita di bagasan sa minggon. Shalom. Damang dainang hang pinaribot asa rak mahita manangihon tikting na maragam na masa di huriata Minggu 22 Januari 2020. Na parjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu patuluhon dong Epipanias. Do topik Minggu hagogo ni debata na paluahon. Paduahon tikting na maragam. Sada makatidakon haporsian khusus. Sadarion Minggu tanggal 22 Januari 2020 di permingguan pukul 10 WIB di Patupahuriodo Pakubasion makatidakon haporsian khusus tu Esteria Juliati Boru Silitonga. Paduahon Bonataun Distrik 20 Sada Banten. Di hari Senin tanggal 27 Januari 2020 pukul 10 WIB di Patupado Bonataun Distrik 20 Sada Banten tahun 2020. Maringanan di HKBP Ciputat. Borhat dosude Pangula Nagok Tiki di Huriaon mewakili ruas BPH Seksi Perempuan dohot parhalado madohoti ulauni. Napatuluhon kunjungan pastoral Eporus di hari Jumat tanggal 27 Januari 2020 di Patupa Eporus HKBP do manopot sude Pangula Nagok Tiki Distrik Lampung DKI Jakarta Deboskap Bekasi Dot Banten maringanan di Jakarta jala borhat do sude Pangula Nagok Tiki di Huriaon madohoti ulauni. Napaupaton sermon parhalado mamuka hari Jumat tanggal 3 Februari 2020 pukul 10 siawib dimulai maulaun sermon parhalado maringanan di gereja. Pinagido tu sude parhalado asama dohoti sermoni. Napalimahon pertanyaan pamumhai ulaun kategorial dohot pertanyaan week tahun 2020. Di hari Rabu tanggal 6 Februari 2020 di Patupa Huriatado pertanyaan pamuhai ulaun kategorial dohot pertanyaan week tahun 2020 mamuka pukul 10 siawib maringanan di gereja. Ponopon aktivitas kategorial di minggu paduahon bulan Februari 2020 dimulai ulaun kategorial ni Huriata termasuk pertanyaan week persiajaran sidi reguler tahun ajaran 2022-2020 dohot pabohalion calo situa do mutusi pinangido tu sude situa wik asa pasahaton jadwal pertanyaan wik tu sekretariat gereja. Napapituhon tikting perbagason tikting na parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Stefanus Rivaldi Chandra ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota week 25. Anak ni Amata Agustinus Alex Chandra Nahinan, Inata Jane Janete Yeni Hilegenis Dohot Orwana, Ruth Sinaria Borus Simanulang, ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota week 25, Boru Niamata Walter Simanulang, Inata Situa Rumita Borus Silaban, pasu-pasu perbagaso di Patupa di hari Sabtu tanggal 4 Februari 2020 di HKBP Tangerang Kota pukul 8 WIB. Pawaluhon nasorang di basa-basahon tuhata dosa ada anak bawa di keluarga di Amata Polmerius Hot Maruba Manik dot Inata Intan Naura Boru Hutasoit week 10 NRJ sada 20550 Hipas Donatoras Rap Dohot Danaging. Napasiahon ruas Nataba Mamuka Sadarion Minggu tanggal 22 Februari Januari 2020 nungagabe ruas di HKBP Tangerang Kota keluarga Amata Dulfiando Purba Dohot Inata Sansan Mawardinia Borusiaturi Rap Dohot 2 Halak Dakdanak maringanan nasida di Jalan Al Muhajirin week 2 NRJ 1575. 10 ruas Napida
Mamuka sadarion, Minggu tanggal 22 Januari 2020, nunga pidahuria be keluarga Amata Mariden Sihotang, dot inata Meliana Borsi Bolon, rap dohot tolu halak danak wik diaspora, tu HKBP Pos Permingguan Kedaung Resort Salembaran, Distrik 20 Sada Banten. 10 sada, ruas namoding, nunga jumolo marujungolo ni inata Rupina Boru Siregar wik 10 sada. Tutup usia 50 tahun, na di hari Kamis tanggal 10 Januari 2020, na hinabaluhon ni Amata Maribus Pasaribu, dohot manadikon 2 hala yanakon, sa itu hatama na mga puli keluarga na tinadikon. 12. Daftar ulang ruas diaspora. Hobar tu hasil rapot Huria HKBP Tangerang Kota na di hari Jumat tanggal 16 Desember 2022, taringot tu ruas diaspora ditotopod do sada. Ruas wik diaspora gabi dihapus ma di tahun 2020. 2. Saluhut ruas na terdaftar di wik diaspora, asaro mendaftar ulang tu wik nadong. Manang najonok di nganan nabi, mulu dangadong manang daw siyan wik boy mamilit sa dirwik nabi. Patuluhon, daftar ulang ditotopon mulai hari Senin tanggal 10 Desember 2022, 1 tanggal 31 Januari 2020. Jala mulu mendaftar 1 tanggal naung ditotopon. Pinangido matu ruas asa majalo surat pidahuria, jala mulu suadong respon sian ruas na bersangkutan, gabe dihapus ma sian database HKBP Tangerang Kota. Songoni matikting di minggu sadarion mulu adong akan hurang takas di panurat tonon dohot di pajahod boydo di patakas tu parhala duit tabe manang tu sekretariat ni gereja tadi tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatama pakobasyon ni huriata, jala di pasu-pasu manang parhala dohot ruas laho patupahon akka ulaun di huria, bain sangap di goarni tu hatta. Horas ma dihita. Maret di mahita, Puhut, Papungu pilihan sada A, sada B.
Dami ni dibata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti aka ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita salut nada mangdainang sekolah minggu nang naposo bulung namar saur di garicao nang diingana dia pehitan waing boy tumangihon hatan itu hatta di minggu patuluhon dung Epipanias. Hatan itu hatta oja hatta manodangi roha pikirata imana tersurat di surat ni Apostel Paulus Turia Korin di sada Korin bidu sada ayat 10 rodi ayat 10-an. Sada Korin bidu sada ayat 10 rodi ayat 10 songonoma tersurat jaha homa dihita. Alai huapoi mahamu ale akadongan mangasahon goar ni Tuhata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna unang maadong parbolata di hamu. Hot mahamu binahen ni sada ni roha dohot sada ni pikiran. Ay tarborti do tuaw marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe taringot tuhamu akadongan. Pabua namasa di hamu parsalisian. Alai odo hudok. Adong do di hamu namadok sisian ni si Paulus doau. Nadeba sisian ni si Apollos doau. Nadeba sisian ni si Kepas doau. Nadeba sisian ni Kristus do angguau. Nabinagi do Kristusi nang tarsilang do si Paulus ulaning humoko pamu. Naung tu bagasan goar ni si Paulus do hamu tardiri. Mauliate hudok ala so adong hu padidihod di hamu. Dukon ni si Crispus doho si Gaius. Unang adong namadok tu bagasan goar hu sadiri hamu tardidi. Alai doho do tahe pangisi ni bagas ni si Stefanus hu padidihon dukon ni i dang adong hupadidihon itat nina huboto. Adang disuruh Kristus siau madidihon mamaritahon barita nauli do jala ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi. Ay hauto do hata nataringot tu silangi di rohani akan alahomago alai hagogoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon disima sahatna. Akadamang dainang ruas na hinaholongan ni Tuhata tapaihutihut do parporangan ni akapikiran ni akapadebisuk padebisuk ni uhum di tonga-tonga ni bangsota di akpala minggu-minggu na parpudion natagwari akapenasehat hukum natagwari akajaksa dohot akana asing di tonga-tonga ni persidangan nang diduru ni persidangan ima aka pengamat uhum jala ditabay do pemuse marhite aka pengamat uhum awam siat tonga-tonga ni masyarakat marhite televisi marhite YouTube marhite medsos jala sipata gumodangado naumalo sian nadi ahli nadi persidangan ni hidup benar adong madokon netizen selalu benar. Netizen tidak pernah salah ninna rupani. Ahado na boy taputihi sian parporangan ni pikiran na hudok na kaning pabua marusaha do jolma patujolohon habisuhonna patujolohon hagogoonna asa ibana si tangi honoton asa ibana asa hatana sioloan berusaha membela diri jala berusaha membela halak na masuk tu horongna jala sipata molodung di horong niba nasala pei gabenietong di sitong sabalikna molodung dang horong niba sogoro hamarnida ibana nasitong pei gabe salah
akadamang dainang ruas na hinaholongan ni Tuhata dan terkesan ise na malo pahibahibahon parbinotuan na gabe hiraido nasito. Ise na malo patol haso pikiran na patol hason na binotona pahibahibahon hapistaran na jodo dirajumi hirahatani nasito. Idoraw banadong di hatabatak madokon iju di para-para hotang di parlabian nabisuk napunahata naoto tu panggadisan alay anggo di upaman waing dang songonibe dung ha kristenota gabiadong dohata tabba di jolonay sai sayunang maijuk di para-para hotang di parlabian sayunang manabisuk napunahata asa naoto unang tu panggadisan. Oma cara berpikir ni Portibion, cara berpikir ni Hajol Maun. Laos pangalaho na songonon, rumang ni pikiran na songonon mangisobut di tonga-tonga ni Huria Korintus hati hai. Ubahet tulom di paingot Apostel Paulus di bagasa turpukta mamuka ayat 10 nah kaning didok. Huapoi mahamu ale akadongan mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang adong parbolak-bolatan di hamu. Akadamang dainang ruas na hinaholongan ni Tuhata marhite hata ni Tuhata dipasunggul khotu kita pabua boydo HP masa nang parbolak-bolatan masa parsalisian di tonga-tonga ni huriai nang pe na jojo tadok pinasada ni holong ni rohani Kristus manang jojo tadok sada do hita di bagasan goar ni Kristus si alai nang pe sada kita di bagasan goar ni Kristus si anggorohata marasing do pikirata marasing do selerata marasing do ido bana di pahingot Apostel Paulus jala parbolak-bolatan parsalisian na pinaingot ni Apostel Paulus tuhuria Korintus sasitong na sorminan ni pergumulan ni huria dui sepanjang zaman rasi rasanwai. Hidup banda ragam guar ni gereja. Jadi yado di sada luat tiki marhoba sami di sada resort adong masa ada luat di si bui do honon hira holak kolang 10 jabu do gereja A gereja B, gereja C. Jalo si patah olo do hira tukar tabbar ruas nyon. Nah, hari tahunon ruas ni gereja A ma nagumudang. Gereja ruas ni gereja B dang adong. Tahun na mangihut nay musi olo do gabi balik. Ruas ni gereja B torop, ruas ni gereja A dang torop. Alanya ha saguru tu selera ni ruas ni huriai. Mololomoro hana marnida padita ni gereja A rongom tu sude ruas ni huria. Moladong persalisian nang di tonga-tonga ni huria ruas tu ruas donian alai tong do manginone tu parsauran di tonga-tonga ni huria. Ai masa pemilihan hak kepala kampung pe mangisobu di tu huria. Adong persoalan di paradato manang parsahutau pe mangisobu di tu huria. Molodong ruas ni nasa punguan rupani. Songo punganina majahudokon. Molo marsalisi pengurus ni punguani siap ketua tu bedaharana marsiwa horong na doon. Adong mahorong ni ketua, adong horong ni bedahara. Atong tapuk kama gerejata. Molo tapuk ka gerejata non dang dijalo resoton ninna. Ba tapuk ka resok tamuse inna. Molo tapuk ka resok ta non dang dijalo distrik kita inna. Ba tapuk ka distrik ta inna. Jadi molot lawi kita mendaftar tu distrik 21 Banten no dang di jalo kita bohame dang ijalo par pusat inna beta puka pusat ta sendiri inna atong molo dang di jalo pusat ni HKBP kita sogot songo dia musenin molo dang di jalo surgoi molo dang masuk tu surgoi haduan pusat ni HKBP manang dang di jalo ni HKBP kita tapuka pusat ta atong molodang di jalo surgui hita muse sogot taduan songo dia muse inina atong tabai surgut ta sendiri in
Jadi itulah konflik persoalan di tengah-tengah ni huriai uban nagomos tulom tajom di paingot apostol Paulus. Saunang adong nama bahan marsagi marbolat-bolat huriai. Jadi kalau di terjemahan bahasa asli di ayat 10 diguari di si ya unang ma adong parbulatan di hamu. Jadi hata parbulatan no di hata asli na skismata. Skismataon lapatan na mangariba mencabi-cabi. Jadi molo marbolat-bolat tapi huriai doson na mencabi-cabi doi. Doson na mangaribahi pamatang ni Kristus doi. Ido banda di paingot apostol Paulus. Atong taidama ahado jot-jot sibusiri ni akka persalisian dohot perbulatan di tongan ni huria. Na parjolo sibusiri ni akka persalisian dohot perbulat-bulatan di tongan ni huria. Ima urusan ise na umang. Siapa yang paling penting? Ise na sumitong. Huria nami do na sumitong. Ay padidion nami do hobar tu bibeli ninna rupani. Huria nami do mangulu haporsyaon doho akka na asing. Akka damang denang ruas na hinaholongan ni Tuhata. Jodoh nang masuk di tonga-tonga ni huria. Nang di tonga-tonga ni huria HKBP. Siapa yang terpenting? Ise na umang. Jadi yado di sada huria tarhira songon perminggotan waing meng. Kursi bangku saya kan kosong. Itu kan? Anggui surgui sogut hulala bangku pudin na kosong. Anggo di HKBP Tangerang Kota bangku saya na kosong. Nah, jadi di sada huriaon sejot-jot do kosong bangku saya. Bangku na di jolo. Alanya ala akka na hudul di jolo on somal na akka pejabat. Akka pejabat. Masa ni kaltek na julo hirasong ni do rumang ni parkuriao. Jadi akka direktur manajer ma di julo. Dungi ipu itong-atong asisten. Jalo somaldo gumudang na berlibur akka direktur dodok manajer. Ise gumudang do bangku perjulo ok kosong. Jadi molodang marminggu na somal hudul di si, dang adong naborani hudul di si. Jadi molodang marminggu direktur iba kosong ma bangku nai. Tarhira song ni rupani. Jadi ise na umangat siapa yang terpenting ise si pajuloon. Laos ido akado damang denang ruas na hinaholongan ni Tuhata di bagasa turpuk tadi pahingo doi asa totong tap pareahi hasa daun ni pamatang ni Kristusi hasa daun ni pamatang ni huriai. Akadamang denang di parngulutta si ganupari pe jot-jot do tarujuk kita hinorhon ni hasangapon. Ya, hinorhon ni hasangapon. Manang harga diri. Tabayak ko jo belanja mahita tu Alfamaret manang tu Indomaret manang tu Alfamidi do akan asing. Manang toko na asing. Dungi belanja mahita 50.000. Belanja 50.000. Ala SOP ni karyawan di tokoi olo masih pata leleng hita majalo ulak ni hepengta. Ala memang ikon manat. Ay molo sala na sida ala ni 100.000, boy do potong 500.000. Jadi lebat. Ala ni lebat na marbete-bete mahita dungi tarekam mata foto mamuse. Warna manaluja kan olo do si patah hatop rimason. Jadi ujutan rima si mana ta video homma. Tarok ma. Utadda do bos mudah ninna. Molodang hupa pindah wanon husuru dipecat. Manigor talapor homma tu manajemen na. Dung dilapor hot tu manajemen songod dia mah. Dipecat ma karyawano. Ya. Tabayak ko jo. Dipecat karyawano. HP ibana nungal palaluja mabahen lamaran tu satu son. Dung dijalo di perusahaani holan alani egotta, holan alani hasangapotta, holan alani naing parjulu hita, gabi pecak may bana siap parkerejuan ni gabi menganggur. Ini luar biasa. Pakorhon ni harga diri si pata, jot-jot dang parduli hita
padahal sesungguhnya itu bisa saja berhubungan dengan kehidupan orang lain. Laos ido si bosiri ni parbolak-bolatan dohok parsalisian di tonga-tonga ni huriai. Alani naing ganup hita nang ruas ni huria na pinaingot ni Apostel Paulus. Marilah kita mengejar kesatuan gereja itu, kesatuan tubuh Kristus. Na paduahon si bosiri ni akka parsalisian na ginuaranna pride, manang kebanggaan, ya. Pride manang kebanggaan. Kebanggaan ni huriai molotaida di bagasat turpukta adong opat horong ni huriai. Na parjolo adong madokon horong ni si Paulus dohami. Na paduahon horong ni Apollos dohami. Na patuluhon adong madokon horong ni si Kepas dohami. Na paupaton madokon horong ni Kristus dohami. Masing-masing mereka membanggakan siapa yang mereka ikuti, membanggakan guruna, ya, membanggakan guruna. Mereka bangga dengan gurunya, bangga dengan Paulus, bangga dengan Apolos, bangga dengan Kefas, bangga dengan Kristus, alai dan takas poda pangajario doh jamita nasida dihanguluhon huriai. Jadi holan halakna. Nah, akabako ope buido jumpa kita nang diparnguluta. Jod dohita lomoro hatta mangangkarhon jabatatta nang mangangkarhon jabatan ni halaka. Itu kan? Tiki marhoba sami di sadahuria adong marwas ni huriatta di si Kapolres. Jadi mandigor ido amat ta Kapolres do amang pendeta nggak usah segan-segan. Apa yang dibutuhkan gereja silahkan telepon saya. Jadi bamulolawi betong manang tu dia ni telepon ma amat tahun dilehom ma mobil naon pakeo. Ile mobil na pakeo. Jadi molo pinake mobil naon sudi manang ICP polisi na sedang bertugas di pinggir jalan selalu hormat mati betong. HP holam motor ni Kapolres, mobil ni Kapolres do na lewat. Anggo Kapolres na idang adong di bagas. Bana banggaan ni betong lasir roha. Ay sudi menghormat tiba polisi. Yang si patah molo mengurus simpe ba. Amang pendeta tunggu di rumah ya, sebentar lagi akan dijemput anggota ini. Jadi dijemput mai baru pani saya kantor polisi, hitungan menit selesai. Diselesai ma Simon. Idok mai ya. Bui holan alani saminit, holan alani pardonganon, holan alani jabatan ni halaka. Akadamang denang ruas na hinaholongan ni Tuhatta, laos bui di taida nang di tonga-tonga ni bangsota manang di tonga-tonga ni parngulus si ganupari nang akadongata. Ya, si pata inata ni bupati merasa sebagai gubernur. Yanakon ni anggota dewan si pata merasa gabe, ya, merasa menjadi dewan dan lain sebagainya. Akadamang denang ruas na hinaholongan ni Tuhatta, odo napaduahon pinaingot ni Apostel Paulus. Alani molo neng mangulu hita, molo taihuton, akapoda doh jamita di tonga-tonga ni huria, ya, baiklah kita bertumbuh oleh khotbah, baiklah kita bertumbuh oleh pengajarannya. Jangan karena melihat orangnya, ya, jangan karena melihat orangnya. Odo banda gudang jolma kecewa tu gereja. Ala apala lomohir rohana mamering pad di tahun Roma marminggu may mana mendaftar mama ibadah tu gereja. Tapi pad di taijol mado pasti ada kelemahannya. Dung jupang hahurangan ni pad di tai kecewa may ba. Manang olo desi patata dokon ya, aku bertumbuh imanku di gereja X. Sasitong na molo didok bertumbuh haporsyaku di gereja X nina dan sasitong na sada kebanggaan ni. Tapi itu kebanggaan duniawi alanyaha. Bertumbuh iman karena gereja, bertumbuh iman karena pelayan, bukan. Harusnya kita bertumbuh dari diri kita sendiri. Jadi sadetiki neng melayani autu pagaran
tiki pandita resort tahu di sada resort na di Riau, marmotor mau naik tu pagaran. Dungi adong ma inata di pinggir dalani, kuida pakaian nai halak batak alamar kebaya, berarti naik tu gereja mon nara. Jadi upaso ma motorhon, duk paso betahamu inang niku. Kuboceng main natai. Sabil marmotor makatahatai mahami. Ay setabi nang tu dia do inang niku. Neng tu huria adui mar minggu. Enak. Bah. Ay do may nang mar minggu tu si. Hape jono inganan ni inang nakaning nanaiki adong do gereja isi niku. Dang mangulu haporsyokku di si amangin. Di dia do mangulu haporsyomu de gerejaan. Bah. Ay dang nasalah inang niku. Setabi inang anggo haporsyow tai songon bibi ni mangga doi nik. Bibi ni hau mangga. Molodung bibit naso hasea di dia pedisuan itong namai dang marbora siniku. Bamohom inaktai. Raso godo rohana mamerengau hati hai dang ita derpe manangi siau. Alai mabiar ai terkencang do wai motor hona tong. Unang lompat imane naro aku pakencang do. Idang borani mana turun. Saya di popomana may bagasa rohana sepanjang perjalanan non hulela. Ana subudo igo tilaw siya pudi. Ala hudo atong ay dos do haprosyoton songon bibit ni mangga ni. Molo bibit na so haseya idia pe disuatong na may dang haseya ni. Nah, dungi dung saha di gereja tur may bana. Tur may bana. Ay ise do hamang ninna. Ay amat ta perdala-dala doaw niku. Daku bawa na padita tong. Nah, dung piga-piga minggu muse kujami tahom masongonon di gereja. Di huriat taha kabipi pagarani. Hape adong todong na di huriai. Nah, ipabuah mamar cerita rupani. Adong cerita ni padita nami songononin na. Hape IBG inatta nahuboceng nakaning cerita ibaga sarwana. Ayaw do nedok ni paditain. Hape tarboto ma nadoho do pelayanan keluargaon, doho anak kon na pelayanan. Adong mangalihok kamulati tu gereji. Balau siti paditai sudah dang lihat tu yanak kon nai. Gabido maha porsion na dang bertumbuh. Hape sa sitong na hepeng na do na su bertumbuh sian yanak kon nai. Akadamang dainang ruas na hinaholongan ni Tuhata, sekali kita menggantungkan pertumbuhan iman kita ke manusia, niscaya hati-hati waspada kita pasti kecewa. Karena apa? Sebaik-baik manusia yang kita lihat pasti ada kelemahannya. Jala molo solomoro hatta marnida sasahalak. Molo solomoro hatta marnida sasahalak. Usahakan mencari kelebihannya supaya kita tidak membencinya. Jadi molobor hak pehamian non sian huriat tah kabipi Tangerang Kotaon molo hurang pedenggan nami pakkobasi sotung ipaingot-ingot tamui sotung diicahe hamu. Jala molo tung adong penadenggan diigil hamu rupani siapa pakkobasion nami unang pola pahibah-hibah hamu. Alai ingot tamu ma hata ni debata nahu pasahat tami marhite akka jamitan hami. Ay hami na muba-uba do hami. Pikiran nami pe muba-uba do sipata. Selera nami pe muba-uba do. Cara parjamita nami pe muba-uba do. Sipata do hatop pami marjamita sipata sajom sampai bosak kamu ate. Ido. Alai ingot tamu ma anggo hata di debata. Siapapun mengkhotbahkan, kapanpun dikhotbahkan, dimanapun dikhotbahkan, firman Tuhan kekal tetap menjadi kebenaran bagi kita. Napatuluhon ahado sibo ciri persalisian di tonga-tonga ni huria ima naginuaranna hal kebijaksanaan. Hal kebijaksanaan diguari Sophia. Ayat 17 didok aidang disuruh Kristusia amat didihon mamarita barita nauli do jalai pedada marhata habisuhon unang diorui silang di Kristusi ay haotodo hata nataringot tu silangi dirohan yakan alahumago alai hagogoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon
hikmat yang sesungguhnya adalah apabila kita dibimbing oleh Roh Allah. Nung ngalam dia nuaing ya nang ditonga-tonga ni Huria Korintus pe mangatu si hata ni debata dohot patik marhite parbinotoan, marhite pikiran, marhite sopia, marhite kebijaksanaan, gabe diihuton nasida rupani, ya pikiran yak kana malo, ya pikiran yak kana malo. Hidup banna didok ipaingo Apostel Paulus do di biddu patuluhon, ay dada di bagasan hata harajaon di debata, di bagasan hagugo donin. Ia hata di debata dang holad di hata. Alay di bagasan hagugoon, marpuaso, marpabahenan, marpangotak, berdampak. Ikonido hata di debata. Jadi siapa yang mengamini, siapa yang menghidupi firman Tuhan, hidupnya pasti dikuasai oleh firman Tuhan. Jala manang ise, siapapun orang yang dikuasai oleh firman Tuhan, hidupnya pasti berdampak bagi orang lain. Jadi dangsai holat dihata. Jadi di Huria Korintus hati hai seolah-olah mereka menganggap siapa yang bijaksana itulah yang beriman. Dan siapa yang beriman dianggap itu yang bijaksana. Jadi kebijaksanaan di atas haprosial. Parbinotoan lumobi filsafat Yunani ketika itu digijang di Kristusi. Gabe dangbe tarida pabahenan nasida dingulu si ganupari. Holan marsiajar taringot tu filsafat, taringot tu parbinotoa sabing alay dang marniula ngulu parhuriaun nasida, dang marniula haprosiaun nasida. Akadamang denang ruas na hinaholongan itu hatta ope bako naso apala dinggaddo nang dingulu si ganupari, nang dingulu ni Huria. Sekali lagi firman Tuhan itu adalah harus berdampak, harus berkuasa, harus terbukti, harus adong pabahenan. Songonido nang kita nama bigi hatan di debata ikon marpangotta doi tunguluta si ganupari. Ikon marpabahenan, ikon marparbuehon. Molo di halak batak didok na tua-tua, molo magoda kumak katai, dang marpabahenan dipatudus doi songon rapok ni bagudung. Ya dibigi hamui? Rapok ni bagudung. Manang ta pahalus sotik. Rapok ni satua. Ibu tahu hamu do satua? Nah, itu adong do pasai. Tu sanggar ma aporik, tu lubang ma. Jadi marapok masa tuaon. Marapok satuaon ala aloni satua huting duatto. Dang boy bereng huting adong satua manang bagudung manikor dilubba du yasa dipolga. Jadi marapok ma satuaon. Songo dia macarana unang adong behita nai takup huting ninna. Jadi manikor adong ma sian satuai najongjong tujulu mabe padapokna. Songo dong ma kadongan ninna. Wala jongjong ibada manigor mauhom akan asing nai. Ay terberita ibana na bisup selilikon. Wala jongjong ibada manigor mauhom akadongan nai. Songo dong mai asa unang adong besia kita na tartakup puting tabahem ma korung ni hutingi marloceng ninna. Jadi molo nga adong tabayan no korong ni hutingi loceng, molo ro hutingi jonok manigor lari kita. Alam nga terbigi locengi. Ba akadongan. Setuju inna sudi parapoti madok setuju. Jadi Roma pimpinan rapat nauli mei usul yang baik luar biasa ninna pimpinan ni rapoti. Atong ise masih kita nalaho mabaen hor korung di huting ini na. Sip sudi dangadong na berani. Termasuk nama baen usul nak kani. Ujungna nanget-nanget haruar seda-seda masa tuon siapa rapotoni. Jadi nunga dua jom makatai ale dangadong haputusan, dangadong pabahenanna, dangadong buktina, dang mapakorhon, dang marhuaso hatanai.
Jadi molo gudak kita mabigi hatani debata jala jujut taboto akan uli nadinggan si patu pauta jumulu mehita patu pahon. Ai hatani debata ada di hata ikon di bagasan hagogoon dohot di huaso. Atong akadamang denang topik ni minggutta hagogoon ni debata na paluahon. Paulus mau mengajak kita menarik semua hikmat duniawi untuk melihat pada salib Kristus dan fokus pada Kristus. Ahana jupak kita disilang di Kristusi. Na parjolo marhuaso do debata paluahok kita, marhuaso mengurupi kita, marhuaso mangalehon masa depan di kita. Amin. Na paduahon silang di Kristusido pardomota, silang di Kristusido pasadahok kita. Ragam ni naadong di hita parbinotoata alay na umarga siani sa luhutna nunga dilehon Kristusi dirina laho pasadaho kita sada mahita totong napatuluhon silang ni Kristusi do tanda haserepon ni roha dangadong na mga rajumi umangat siyan na asing dangadong na mga rajumi pajolo siyan akan na asing jala di bagasan haholongon ni debata di patutoru dirina asa malua hita atong tapasiding ma roha na mga lului hasurungan dohot halubiata maradopon akadongata alay tapasere marohata tapadimudimun ma haholongon ni roha masih sesaadu sa mahita masih jakonan di bagasan Kristusi ay pamatang ni Kristusi do hita saluhutna. Amin. Tuhan pasu-pasu hatam gabi hagogoon nami dohot patugu-tugu hami tu akan nahinalomohon ni roham ragam silehon-lehom mudingulu nami songor ruas ni huriam hami marhite nasa nanilehomi patu pahon nami may bahen sangap di warmu sungguli mahami saluhun na asaw boto hami paserep rohanami patutoru diri nami maradopon akadongan nami jalamolo di lehoko di hami akka silehon-lehon nadinggan akka sinadongan parbinotoan akka pangkat doho akalagam ni akka naasing nauli nadinggan patupaon nami may pasang apoko makubasi huriam padimudimun huriam asa humebang asa marsanga warmu marhite sadok ngulu nami alija huba jala Tuhan nami hupasat kami tuho sadok perdalanan ni huriam HKBP di sadok Portibion nang tarlumubi di huriam HKBP Tangerang Kota marhiti akar ruas na tarpasu-pasu dadanak na magudang rodi na matua saluhut na nasida marsaulihon asini roham marsaulihon pasu-pasum lasongan ni Tuhan tupahi maganup ulaw nami usahan yak ka na marusaha tupahi kaya anak ko na marsikola gabi aka anak na bisuk parpangkat na sida tujulanon si pajuloon siya tonga-tonga ni huriam nang siya tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni bangso namin ng di Portibion. Humatuhan na palumehon di akan na tarpaima di parbuen ni tangyang na alus ni tangyang na tuho. Posrohan nami Tuhan maralus do saluhut na nahina si holhon ni roha nami ng akatangyang nami. Parguguy ma akan nagali apuli akan na marhabot ni roha akan na marsak jalahon na mga lehon na malumot to akan na marsahi. Asi roham Tuhan di bagasan holong mo mahami mangulu di bagasan holong mo mahami totong maruli pasu-pasu dohot las ni roha di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparadi piliata maride mahita. Tapi untuk jami
matangi ako mapeliata. Ali di bata ama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dingkan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masian na ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may kabiwap na husus di julom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajam mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni si lekon-lekon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite. Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saud malo meniroham di banwa tongau songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Si sama dosa nami songo pandesa nami di dosa nidongan namardu satu hami. Unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madame natu todim. Selamat hari Minggu, Horas Marita.
Soli